O Ampeu, ni xüküphetsülo. Yeshe lhota chekhuma rukdila, ningu tsa tote. Xükithe keu kena, ningu ghumaki kümsüni. Aghungu xakithe ho, ipi ningu na atughu shi pukuhani. Xakhe keu ye keu ho lagya. Nipu lakhi na lakhi de kha kela. Awu no sine tupu, imkhala pe bepu. Iksau pa lakhi, nyekhe pe be khipu, apku be chau be chida kela. Yeghi kulo ne be khipu iza da kela. Sine kha kha khe pu ye, ina pa kho, ina li kho, ina timi tipo, keu be kha ni iza kena. Saingena, tipau khou yopu, itsa khipu, imkhala khapudu, tipau pesü xakhe, ishi. Aghungu xakhe ni ono ashi pu no iche pu, inye pu, ipu itsa pu, xakhe pu, aghungu xakhe jenge tono. Vekha yulo ino xakhe ni ito veche ipula. Aghungu xakhe ni ono ashi ni masa, kishi ni ya, amzu shi masa, atughu shi masa, achuku di, achuku di pu, aghungu xakhe ni masa. Naga min yeghi kümtsü xükithe kava, ningu nichi kumai. Kemu xükithe na ajola kutomo ke, ningu ye ishi na, xükithe ajola khipu lo ngangena, nye xükithe yekana khijele phe yangena, ningu kaki ningu ju. Xükithe le phen, Alhou sheni, kükümzai, akirin kina, nye timi pachi, nye timi pavi, nye timi paje ke inoku, be ani ke timi rimla. Timi xükithe keu na ajola kutomo ke, isina kuna rilim ka mani ku nil kini kumusha. Xükithe le pe keu na, ni xükithe lo ani ke mo kena. Ningu, oklaki tsaqi kümsü. Xükithe niu ye atsapi, alepe, akupha akini, akhamzi kuko vecho, timi khula akikeu süküsü. Ike ningu no hi, inipa adu, phe adu, ighamku du, kukhümza adu, hipau la kala na xükithe mana pa, aghola kütau tu ne, ku ni xükithe na kya. Wa te muto mai. Pa niu la danje ba. Boye le mo kya, boye le kya, ke ta chocho na boye shi kuni bian ke mo kya na bi, wala shosho ni bian boye le le kan ya, kum khoma, kum khomo ke ku boye le ya be. Anga la ki kine la ka ku pha ku apule ke ti, abzana, anga di ko abzanya ke la, ti khaile mtsa ke kya, abza kale kale, ina boye lo bi ne ke ti. Boye le to izi ya ke ka ku na na chu. Te ka shi, te ka, na ko shi ti to no ba bi. Ka kula le ka le le ti. A ina ju kulo na, a zu kum ko sho ti, abza bi ya ke ti. Abza ya ko ko. Ko ye le ku. Boye le ni a shi le. Boye le ni a shi mo, ma ke mo. Ya ka ha ne ko mo ba ta ka. Ke le ni na boye le ki shi la te ke. Abza shi ni mo be ju. Le, ningu no kümsü akeu ye, ni ani hi xükithe le pe akeu, xükithe kirin shi akeu, xükithe tsa pe akeu, hipau no ni xükithe le nge, ikemu, abzana, boye le kütau gha shi kümsü akeu le ye, ashaka shi akeu tu. Ningu kütau keu na ne, ipu ni xükithe le nge ashanji mo, xükithe le pe kelo no omlo kulo pa xükithe le nge. Xükithe keu, kümla kata, Alhou tsa, akirin tu ko pe ka kelo na, o kulo pa xükithe le. Tipaqo no pulumona pa himna alaghi kütau kaha. Agha kütau no atsa kha le tesü po xükithe lucheni. Kemu, omulo khakhipu, okükümsü khakhipu, nono, Alhou sasü kivecho no, no xükithe no, okhila kiki. Xükithe ye keu kya, akükümsü kilive keu. Akükümsü shiphe keu. Aji kushon lo xükithe le aghile shi khenjo ba. Ale ko tha keu no ku. Kemu kuchou xükithe ye, ya atsa pam ye he shi ke kusha mo no ba. Atsa pam ye he awala ko mo no ba. I kusa kusa che keu ye he shi no ba. Ikimi keu mo na che keu he shi no ba. Itian kichi che keu ye he shi no ba ti. Ikükümsü, apu akina pa kükümsü shikithe, aza akina pa kükümsü shikithe, atian kono, nye ipu hepte chekeu, iza hepte chekeu, nye hiye kumono kapi, akükümsü ko realize sikeu kümsü kuthe pu, kili keu, ikimkho kulu chemu keu nye shikithe masa no ka, ipu kimye mlana chekeu nye shikithe masa no ka, Ipa tsa he de ku leadership kena sa pa pi. Timi no kha akeu hipau lo kümsü pu akitile shi akeu pesü khüchukte. Au kukha akila kemu kilimo ye tu shiya. Ale phe kula akila kemu kilimo ye tu ala shiya. Tina, ningu khüthe keu hipau ye, Ampeu ni khüthe tsülo, ipa keu, Ampeu imlo kili tsülo, Ampeu ikükümsü kili tsülo, Ampeu itsapi kili tsülo, Ampeu iluhaye kili tsülo, ipingu Alhou vilo. Ighi pu ni kili tsüpe nyo kusani, oxygen, aghungu kusani. Ili aghungu ithulu vekemi, saje ghungu lo lakhi. Aghungu lo purushi vekemi. Aghungu paha vekeu kütau, amlo kime kutomo mai. Amlo ksa kutomo mai. Ini kumla, phemla, anyez bijimla, anyumlomla, kiu no kena, alo kumla kaha, aghungu khila purushi vepu, aghungu pire chepu, aghungu tipau ina we kila, alo kumla kaha kya. Kekina aghungu lo purushi vepu. Avulaki pa vepu chopu, asa chopu, no kile remo, no kutule lo remo, aphu pa khapan ke, tsibui kene, huchu kene, asho phipan kene, adu ke ali ke, lo khala ki ina siri pu pira ku. Ichikhala vecheni kile phai. Ike ningu atugumna, aghungu lo paha ku, aghungu paha pa ku, masa ke pa. Alo kumla kahana, aghungu khila, aghungu mheri paha na. Eya, kula lau ya, gari tu ko dhala nda, ato ya, u le le tla. Insan gari tu, khare ajo, apum lakina. Ato khula ya ato khula chike, alo ato khula chike. Akho na asile ko, atsuna na khapo. Akshu kulo hapta dolaki, atine dolaki atsala tso. Alo abauna ashapu ko gala laki ko, insan dolaki, uka akhikin lo lo kuno jeba. Asjel ba ya kati, ta lo lo ya ne ba ti. Ikim pa ya mo mo jem kena. Hapta do kubra asra ko, insan dolaki akhikin lo lo kuno jeba ko. Tipa jina tas kila kila na akhikin lo lo kuno jeba ba ya. Pak sau kuma za ada. Ye, timi tipau no lelu ke. Cho, cho. Cho ihi. Pak sau ye khe zan ke mo. Pana ihi yu le zoom da ko ide yu no. Hapta dola ki pana asi thaju. Aphulo na tsu na asi khapu gari la la ke yu. Tipau kumsa ke ti. Hapta dola ki pana ya asi ki tipau kumsa ko zoom la. Zoom le mo no kushan kya. Pakistan no kila, eno re kuno hina zo kuno kya, ishi. Kuno hina zo kuno kya. Pa ki me tipau kumsura kya. Pana atsinzi bele, pana atu khulono, reche reche asha pa shu. Kijila kila, tas kila kila na, hapta do ina du, de pa de ko alo kuna kha de. Ashine hipau ye, nina akhu bri che che du, ime che du, ko, kijila kina, minute la kina, second la kina, atsal la kina, ni ime ko ko ko, paha de ko, amlo ime ko, amlo ksa ko, tim khalas de jin, tim ki bolas de jin. Ti tui, Alhou kükümla paha de kini, tim la pu lo hila za, ai, kiu no kena alo kuna kha ko, akhla de ko, awu ji. Ike, shina, ninguno apu, anu, ena akimthe umu, küthüpülai. Ike, aghungu khüipo, revival ajola to maniu, ina, ningu le pine shapu. Ishi sü nyeri naga nyeri la, revival le kyu no chukui ba kyu, revival ajo to mono. Aku bo tum tsula chezai. Revival na anawani, ajiwani, lomowani, kwa akitu no kuchou kuchou. Ke nye revival kuchou mkola nje mokena, ningu kusuru chai. Revival juma loku ta kos nye, e chukunga anshi ke tana fasting lo nshi mo chokwa amkola ki, akirin ki mkhamu ku revival shokwa ke tana, revival anau, anakhimla ke ko. Revival ajiu no kiti timi kapu kothari kini toi, alu kujo toi, napu revival shini ke, tina revival ajiu, pana ya ajiu simo jela ya khumla ke, ku tipaqo ke revival ya. Khote mo dim dawa kuwa. Ye revival ya ban shem choi. Ku tipaqo na ku ban ku. Tipaqo ghi ngihani ku, ke ti revival. Revival akuthu no, revival lomo. Ila no ma lo che mo ke lomo pi mta ke. Ke mla ke ji ka pe ku pe su lomo pi ke. Panche, revival lomo ye, Christmas lomo mo, New Year lomo mo, Good Friday lomo mo, akuthu no mla mo mo, ka pa lo ku tha, lomo ku revival pi na. Revival lomo. Pu jighi revival me pe ta ti mo, pu na ti la. Pu kuchou revival na, akirin shini, alipeni, akhamzü shini, sükha sülü tsüni, akukho molo kutpuni, küsükini na kitikala, kümtsü pu, nyakha tere kemkebi, akhi kichila bi, aki buka, ya lo, tui kha kanje, revival kuchou na tena cho. Ikemu revival kimiu no mpo kütha ngela tipau no Alhou drivership sa, akukho drivership sa, sümye ke süm drivership sa. Position ni no khakhe kele banje tipau no. Naga bela sa tu kena na kemla kina Kristo ni shi sa. Kristo ni shi sa mi. Shega. Niu kho kikthena kuchou mo juku. Niu kho kikthena mihi yu ke tono kuchou mo juku. Tighenguno kho kikthei hipau ye ajola tomo ke. Ike ajola hatuno, axine lono xaye de tu, Mark ake de lakhi. John Baptist ne biu no, nongu lakhi kina, nongu xine lono xaye de tu vepüzü, Ampeu Jisü Khristo de lono baptize shilvelo. Khristo mshai, Khristo mshai ke tau, itaghi akuko Jisü le lo ye ono baptize sai. Baptize sa keu kikiye, chumzü chekeu, shomzü chekeu, kive khe chekeu, shima, ipi kha kha keu, Alhou lau khai keu, ike tina, revival nyepa atu, azü kumo khola keu, nyepu kama kima, nye chumzü shomzü ma, lasü langa shima, ipi Alhou zülo pikhive pu, shuphive pu, tusho khive pu, baptize sa keu. Baptize pu iwe revival pu kola, nighi deaconship, youth membership pu, kunga to laga shi msangem ala kusho api, kunga ghazla ala kusho. Ashne shima pi gha thaba, ketina, amkola ki. Ikemu axine shimo pi kugha thavi ki kauno, azükumo qolve pu, azükumo qolve ki kauno, Alhou no axine khitsikeu, apostle kini alo sheu sum sheu takeu. Peter no pano pavla pi, nongu lakhi kina, nongu xine lono xaye de vepüzü, Jisü Khristo de lono baptize shilvelo, tishau no, nongu xine pa peves kepushi, eno, nongu no, Alhou kipite ithumai. Peter no dagi, nongu lakhi kina khüthele. No jibolo na apollo no khüthekele. Hiye election la, hiye akichela pulo besi ke dui, hiye solid shi chekeu mo ke, hiye hasi chekeu mo ke. Khüki thei ko ye tin luthu, apu ghi pamzla khüthei, aza ghi pamzla khüthei, apu ghi pamzla, ilimi ghi pamzla. Khüki thei ko ye Peter no dagi no, apostle kini, aro sheu sum sheu ta. Nongu lakhi kina, nongu kina la khai ke. Pu Jisü lono baptize shive. Nono Jisü lono baptize shive pa no xine khivesi. Ipo xine khivesi keu kauno, Alhou kipite kino. Ili baptize shive keu tomai. Ikemu akiniu, kho kipite akiniu, o xine khivesi ama. Axine kishi khivesi ya. Nina baptize shive pu, ni xine khivesi pu, Alhou lo kha kha pu, akiniu sha akiniu, ale phe akiniu. Ni nhezi piji pu, ni mlo ishi pu, le ale phe pa kanishi, akiniu sha pa kanishi, atsü tho, tisha pu ni kha pe, ulu khile pu, ni khukim thele pu. Alhou ka ni khuju pu, o xine khiva tsa dina pa, apim ti the, alo bi the, keu no kena, ni pila alo tu la ki, alo tu la ki, le tin pu tsa anishi, le akiniu sha anishi, le ale phe anishi. Axine khivesi kau, ilo alo tu la ki. Akho puchekela, aksauna pa mo, ina puchekelo, iu akumshara ke kile vesena pa, nti te ke tui, ina axine pekimshi khap chekelo bo, Ampeu Jisü no, ina mo kile vesena pa, ikükümsü nti te, ishi um nti te ko, awo kile ke, te ko no, axine khivesi. Ke revival, akiniu no, axine khivesi. Baptist mu, kuhono khela ke, aje sü aye ke, ikemu ta selection kisheni apike. Kusüva, pu kisheni, ishi ba ke, azükumo qolve keu kauno, itaghi axine khivesi peni kina shima sanje. Axine khivesi keu kauno, awo kide kina. Ike, Peter no dagi, nongu lakhi kina, nongu kina na khai kina. Eno Jisü jemna baptize shi velo. Tisha no, nongu kine ko pe vesü shi. Eno akuthu ye, nongu no Alhou agho aghungu kimthe kime. Azü kuchua, adine mgha kile, putpo tau no aho kütsü, kasü khe. Totimi qo ye gha gari kepa ye wrong way bene pe te ajo la kumo shisho na ne de totimi la ke la ne kima no ko timi qo ye. Azü kuchou pa ne ma ke pa ho zin ka se no ko ho. De de ko ki ta de ko le a shi pe pu ni ke tum sin no ke pu a ho timi ta ho zin la se pu. Juve ke aküzü chichi. Ike tina aghungu khü anepa akinichi. Aghungu lemu ipyu nepa le lemshi. Raja la chesni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Alhou tsa nemu le ba kuno. Timi keu keu, aghungu timi keu aghungu keu ye pau kume, Rome meke to tachi aghungu toku. Kuchou chou no, nongu ye, Alhou timi aye. Alhou ngu, kuchou nongu la aghungu na pa ye, nongu ye Alhou timi. Kungu la ngu ye no, aghungu timi keu she nyu sha masa. Aghungu timi keu lo la ni itine ye. Anye la shi kila le keu itine ye. So ko ye ne ta ko na za ni kila so. Itine. O pu ko do la tum si a shi kila le keu ina ke ko ne sha kila pu ko so pa kila a shi ne keu o kile keu no itine. Aghungu timi keu ye o wala keu hiya aghungu wala keu no itine ye tono aghungu a keu mtha ye keu na. Aza lakhi na timi khali lo la akeu, itha akeu, itha akeu toi, aghungu lo methina. Amlo idene shena pa ye, aghungu lo la, thana pa. Kutuve, khashile kive, gheshile kive, pivene pa kela, aghungu lo la akeu no, aghungu timi keu ye, Paul no Timothy lo piye, aghungu timi keu ye, alike aghasu tu mara, Paul no, ilo la akeu, nidi lo haye, khashile kive ne sha akeu, aghungu lo la akeu. Pikeve, khoshile, iha tene ye. Ike kishena ba, aghungu lo la tene pikene. Kemi ine pini shike thakhupi, ino khoshile shike thakhu khoshile, ino mla shike thakhu mla pu, aghungu lo la ne pu ye, ekiyam shi. Ghungu, aghungu ye pala ne ghungu, aghungu timi keu, niu shi le pu, kungu lo ba sa pu, atsai ko ko shi. Kaghi ye, ithena gari kikha shiva tono kaghi ye, NST bus ki. Kaghi lana Tata, ye khwakhela pa niu lo kila, kaku kiche kila, Tata sholo na pa lo kina chikeu, Tata laga lo kishale. Kula kuzbo ila kuzbo. Dimapur lono Kohima la iketu NST bus lakhi ina kha dala kita. Ike ye alu pa ike sha kita ike sha kha kha kha. Ike timi lakhi izu nya ye aktsiza chitu alala mu aktsiza le sama sa tu pa ye kishitu no aktsizu mo nyu mu mo nyu e women juebu kana ina khe. Bus counter la, NST counter la ko ticket inju kena. Ticket khan kela booking clerk na, kuto moshe to she to pabla de. Kumsulungan ba, kela pa ne izu nya ri kuto ba, pa na zawo chua, ike, pa ye ka uya ma sa tsa yu. Hoye pe women khaishe, ishi pe booking clerk la gani na. Kela booking clerk pe, hoye pe koto moishe to. Ticket katim la, atna na, tsiz mo ni women jobu izum la gani de. Aghungu timi keu hu shi mo pu kungu la ni pi pula, pu ni pi shi ya. Aghungu timi keu hu shi mo pu ni kungu la ni pi peo na dina, achip shan ke mo, ikükümsü na. Nye kungu la ni ka ke. Ticket yu le lo wa kemu kya, ticket ye ku kya kungu la ni ke, timi keu keu Kristo ngu aghungu keu pau ma. Kristo ngu no lo la anna ba ye, no ye timi la ye, ku te khumonai. Kima ngu le ku te khanai, shiba. Aghungu timi keu yu shi na ba ye, nye kungu la ul ke ku, nye thopi ithulu va ke, visa ithulu va ke, ticket ithulu va ke. Aga ku kuta unge ba ku, visa mlai. Shamana ba, kungu la unge ono nye, aghungu timi keu yu sha masa. Aghungu timi keu yu lo na ba ye, nye yo shi mo nani, timi tho thala pa no shi kanani. Tighenguno Aghungu Kimthe ye thiu kea, ningu isina tipau pancho. Nono phurukelo na Aghungu olola ningu ithiveni, kahami ithiveni. Aghungu Kimthe ye timi lolo ngo chekeu. Aghungu Kimthe ye alo kongna sü chekeu. Aghungu Kimthe ye akipini khina sü chekeu. Aghungu Kimthe ye kimiye chekeu. Aghungu Kimthe hipau ye aghütikhu, Aghungu Kimthe hipau ye azütini, Aghungu Kimthe hipau ye anhesükuju chekeu, Aghungu Kimthe hipau ye akighini kutha shou chekeu. Jisü no Gethsemane lono titoi akighini chekeu, tsünyepu akighini chekeu, kami lopu, Aghungu Kimthe ye aghümi lo nini kuchekeu, aghümi kipini khina sü chekeu. Kuchou ngu. Revival mkha abidiu lo, kuchou revival ye anhesükuju nani, kuchou revival ye timi kipini khasü nani, kuchou revival ye aghümi lo nani nani, kuchou revival ye anhesükuju na pana chuko, kuchou revival ye akighini na pana chuko, ishipu revival shini. Ike, tipaqo no revival kuchou shiani ke, tipaqo ighono mkhe, ayeghi ko. Tipaqo atha khasheni. Alhou timiqo, eno kungha zülo uchekimiqo. Aghungu tipau, ololo ngo vena pa, no ye ino khoi ngo mnanai. Nicodemus ye John atsa 3 lo, putholo no Jisü lo ighipu küsüchekeu, khakulu ithulu keghono nye keu shima sakea. Jisü no ya no Juda miqo lo akütsümi lakhi, mchomi lakhi pu, itehi no khakulu ithulu keghono keu shima sakea, no phuchekeu kesha. Jisü no Nicodemus lo pe. Azü eno Aghungu Kimthe lono kümkithe ngo pa, Alhou ye kipele lo la. Ningu kümtsü azü lono kümkithe lo kini. Kemu ishi no ningu pa keu ye, Aghungu lono kümkithe keu, Aghungu hipau ye keu kea, akighini shena pa ningu sü kutha chekeu. Jisü no Nicodemus lo kea, Nicodemus no, ye mchomi shive kemu lakhi kishipu, idei lo, aza pulo no kümkithe lo kea. Jisü no Nicodemus lo pe, ashi lono keu kumkeno ti ashe, temu Aghungu lono keu kumkeno timi kuchou e, ino obino timi, Aghungu lono kumbe kene, amunu toye, nono amunu süta chimchini, eno amunu tipau no asübo, sütsüni, phuku kuthaku, nono ti ithulu chini, titoye, Aghungu lono kumbe kene, titoye. Pimla keu, ithumla keu, tipau no ke keu kadi, ni lono no, akighini shimshiu, ni lono no, ni süsü kuthaku, ni pelo ngo pempu, akuo kipu, akighini kipu, akamthu pu, Alhou tsa chiu, ni shiu kipu, Aghungu lono ni süsü kuthaku kipu pesü. Jisü no Nicodemus lo, amunu lakhi no, aghüla chilani ithumla pu, asükini, sükini akeu. Atsüni phuku kutha akeu, Aghungu lono ye, titoi ke, ipi, Jisü no Nicodemus lo. Aza no kumkeno no, revival kubo lo kumsü keu, no ye khüthe lo ashi kumsa yesha, khüthe lo. Alhou no Abraham kulu keu ye, akulu mpe lho sü kulo no kulo ye. Ine kilo akubo lo pastor shive keu, ine reverend shive keu, ine deacon shive keu, deacon shive keu, akubo lo ke ine akeu shive keu no, nya hu ithulu va shikile, kumsü keu kumoe. Ikemu ningu no kumsü keu ye, ine ale pekela, isi kutha chimde mo kea, ine akighini shikela, ishi pa chimde mo kea, ino koi ma kea, iha kite chimde mo kea, koho le, ini kule, pyo le, timi ne uno mlalo, kutani ungu timi le, ha kite keu tipo, ilo la keu. Aghungu ye hakite chini, Aghungu ye hakite chini. Aghungu ye tuto, timi hakite pu, timi pelo ngomo no mla chini, timi pelo akithu shi chini. Aghungu lo ipi akeu ye, küthü ho, Apu, Anu, eno akithu, ghungu ipi akeu. Aghungu tipau hu no ilo, ningu lo ngo ve keu pesü, Aghungu lo mishi. Ketono, khüthe le pechekemi kümtsü Aghungu le kumoe. Alhou tsa kütsa akemi kümtsü Aghungu lo kumoe. Ikemu Aghungu ningu lo ngo ve pu, John atsa keu, 14 aro 17 lo. Nongu no ikime cheni aye, ino atsa tsükeu pelo. Ino apu no kütsüni, eno pa pelo shikumuto kütsü ghungu nongu lo kütsü peni. Eno pulhaku ju nongu sasa achepeni, eno pano shikanani. Eno pano shikakeu te kuchou ke, kishile kumoe, tisha ye pano shikakeu lo. Ishi. Aghuno shikau ni. Ishi shikana ya. Akole, ni shikani chemona. Kutune, kusikine, hoshilekine, gheshilekine, timi gheli kagakine, timi kipimi kukine, timi kukhupesi, okhule kimi ghekine, Alhou ko dolo khumtomo, timi sasü kimi ghekhe pukine. Ni kukuye, atsülo ni shanje hono, ina kha ali kuya atsülo ni kimo dena. Atsütsü, kunga, Alhou ene ko dolo kimi masake. Tishena ba nye, ku khen hange de kimo de. Timo, ni kutomo no, timi kukhube, ikhule kimi ghekhe kishi kunga lo de. Timi kukhube sü ikhule kikena ba alo kutu ibada ne. Panna ko ha mo keka ni Sunday ka chemu de. Le. Panna ta yo breza chemu pa ni khemla kapsa chemu de. Tisha ke ta khle ibada ke. Ekemo Alhou Jisü sasü ikhule kikena ba, mo Jisü na timi na kapa he ko, atsa ye ko. Atsüqo kha pumtsüqo lo aza kuku, khochilemo, ghechilemo. Ye pa ye da kin pabla, ipo panongu ye kin na kin nam thake, panongu ki pi khres le pi Calvary cross na kin shi. Ye ne ki poko la kin shi la mana. Ne khochile ve chin, ne ghechile ve chin, ne kin mo, ne gum ki pi khres le pi, ne ku ba. Jisü sasü, ikipulu kimi ghena ba ne, eno no masa ki tumsi. Ikemu ayeghi kono ni küsa pesü, ni pami pesü, akicha keu pesü, kiqijona pa, ni kuketo, mpe, ngwa, kuna na shiba. Kare, asuma, abza, kichemi shile, akibo sa ya, akina kudoro mto akina, ike, ashola kina, eko, atsa kama he, nong jom to shibo, kibo shiba ko he, lo ten kibo, ship sa ko shi, asa lo ko shi, ko ko ki ram to ne bi, shi dela, asi kibo no. Sho, sho ke na kha. Atsa kama le, phi ke mo, phi mo ke, ka na lo ko no sho ke no. Ishi de, pasho le de, pasho ke kha de ko, num le, ishi ko, sho, no no kyu phi, o no kyu phi ke na phi, la, sho ne kha bi wa, kimo, ye, kimo wa. Bi de, kha ye, bi shi. Pa ne bi la school de la ne school de se, ani ko, ne da ko da ne no sho, ya sho no, sho no, ku phi ya phi na bi phe. Nina kirin kula shi ju pesü, nina kula le ju pesü, nina kula wo ju pesü, di du kha ka ye. Di ne ju ala nja. Ni pa le di kumsa ka ju ala nja. To no. Alhou timi kupulumi ko. Aghungu hipau ye timi lo ngo chekeu keu, aghungu no ino ngo na pa, John yesü atughu ake do kini aro 26. Kristo no aghungu kimthe no sho ye kuthu no ngo la cheni. Ikemu kimthu no no shikati ku no ya ku sha mai. Ikemu tho khala pa no shikanai. Pa no shikati hu ye kuchoe, kichile kumai. Tisha ye, aghungu no no sa keu lulo. Eno Kristo lo khitme te achilo. Timi no ningu lo kuhou lo pi kepu akikha, nina nizule. Timi no ningu lo kükümsü lo pi kepu akikha, nina, ningu no müsü tüvü tha nina nizule. Nono awo pighena pa no awo kuna khane. Nono eri nga pighena pa eri nga chughane. Nono awo pighena pa awo kuna khane. Nono awo kimtheu pighena pa no awo kimtheu chukumzane ke, akirin lo no nya khamzü shina nya le khane, kükümzane, awo chukumzane. Jusho miekha ji ki phemono tunuba, aye miekha ji ki phemono tunuba, aghungu no kütü dake. Dawu kuchumna pharmacy ka chana tunuba, aghungu no chuku shikina akwa ki akini ka chana tunuba, aye ni kolo ki pai, yo ko ye chekina, pana ye khute yem, khute mo yem, pana aghungu akim ka kim, kim no ju kim chila. Chime ke bu ka. Tighenguno, ye Baptist vai, ye Okhine Khulatsai, timi ishina, sülthanima, amula kini ye kemu kila, sikini asütsüni, nya aga sike ithamo tumna shi, ithau veshi. Nya atsüni ye nya anika bo, wan nya nya, nya bojo kathar bojo, nya ithamo tumna, amula ye kemu asü bo ithau veshi toi. Aghungu alola akini ye, aye peu ve, thama, akini shi ve, yegha mpu ve, aghungu no timi sü kantha shi. Revival hipau ye, Mta ki lu mo kene, revival hipau ye normal kuma, ikemu hiye pasa prai, apostle kinda. Ko, akopemqo no hekütsüpe sü pa kena. Amulhu kulo ina, pasa pra toi. Panongu ngo akulu achikeu ye. Animli huno, amqo amqo shipu, panongu la thik shu. Aghu kinteu rini kau, animli kela na kunani ba. Tütüla la shi kunani ba. Kütami tsau na kunani ba. Mark akedo chikho tsülo, ningu alo tipsa chikho. Panongu no ambi kuthe na kunani, panongu no tugha na kunani, panongu no kusikini shi kunani, tipaqo ye aghu nani. Ani je English school ani ko English tsa mtha ko kushunge na. Le. Kunga la ke aghu tsa na kunga tsa. Ke tina apostle akedo kinda. Aghu kinthe panongu shoi ke lo kila, panongu kümtsü ambi kuthe na kuve. Kütami tsau na kuve, kütami tsau na kuve. Ina, aghungu lomi, aghungu tsa, kungu lo vengikeu tsa, aghungu kighithi tsa, tütüla la shi akeu. Ike, aghungu kulo khanikeu, aghungu tsa kila masa, aghungu kighithi shila masa, kuho tu kusho shila. Küpülümi shikha kuchou shila, ikemu Jisü no Nicodemus lo pete, aghungu no ofukinya ofukinya mpila. Otlakemu osü kotha akemu. Aghungu kinthe na animu tepo ampa ampa na pana mlaki kishomo kila. Kütami tsau na pithive itu no ya aghungu ko lo ani pekto mo ya ko. Aghungu tsau na inkula ma, aghungu tsau na phela ma, aghungu tsau ikhama. Nono kimiye tsa mtha ye, Hindi tsa mtha ye, kishipu izu ringena, umlana. Aghungu tsa mtha ye, kishipu aghungu kaka puloi lo ringena. Kungu ye, akimthe mko ringena ye. Ringno, aghungu lomi hekütsa. Akimthe mkli kumponisha. Ikiho. Ningu, aghungu mswele, aye kya akeba. Lai. Kuchou no tsa kemu kya. Khulo, kinong tsunai. Khujulo, nong no kunai. Kukhulo, nong no kakisnai. Matha tsa kira kya tsunai. Alo tsunai. Alo kutu ning le ka chekete. No, aghungu tsunai. Aye phe kuchekete ko itula tsunai. Nono achini kila pusu ina kyu kulama. Nono akini kila pusu akyu ko. Itulama. Revival hipau ye. Pasa pagakini. Au pe khamlaghi, aphi kulomlaghi, bubu nana ki kumai. Ikemu revival hipau ye, nisi kurtha chiku, nisi kin chiku, nisi pha chiku. Revival hipau ye, zuko zuwa ki toi. Aye ni kulo, azme imke kulo kila, asütsüni, aki kila, kila kulo, rota sungke toi. Revival hipau ye, timi mlo kümka, timi mlo kütsü timi süpe keu chopu, jota veke. Saul ghi palo kütsü pa keu kümtsü pesü, aghungu kümde tipau ghasa akeu, Alhou ka palo rike, Damascus la ghi pa yeke, ala ghi la kulu veke, pa ye ti kiri cheres ke, atsa la tukolo, ithumla veke. Tishi küzü. No ye kushe ghime ani kea? Ampeu no keu kea? No no ghime akeu, nye Nazareth na gha Jisü keu. Saul nye ti ye cheve tsü tau no, anye ti kithe, akütümsü kithe palo rübo, pa ye, aje kudepu, Paul shi tsü. Aghungu kümla. Aye ghi polo ve pastor ningu, kugha cheni, ene ithani. Paul no, shina, ningu, kugha yojuni. Akhine shi move keu lakhi lono kuchou shi. Akhine pheva, kugha thava. Tipau daga ye khilaki ghulva. Alhou no akhine khemesü keu tipau lo kuchou shi panu. Baptist ye pu, kugha thave pu, akhine khemesü kela alo kini ghila, azü kini ghila. Kemu, aghungu kimthe alo lo ghilani. Aghungu kimthe alo lo ghilani kano shikanani. Aghungu no shikanani. Shikepu shimo kepu nolo ateni. Ipu ashe khau ye, aghungu kimthe nolo khau kano, Philippian age bekini alo chirk no tulu kuti kano, kütüta shikeu khukhanani. Timi kütanani, ni kütanani, aghungu nolo khau kano, kütüta shinani. Timi tsapi küta, ni tsapi küta, ni ghusha küta, timi ghusha küta. Kütüta shikeu ithulani, aghungu nolo khau kano. Ipu, ni tsapi, ni kümla, ni kükha, ni küta shi ghi anani pu, aghungu nolo ngo akeu michi. Kemu aghungu ni nolo ngo akeu tipau, kütüta shi akeu tipau, tani kuju shirtu, gho kuju, pe kuju, ighinani. Ike tina, James ake dola ke ajo, shighi kinana, ghuju peju tipau shou, tolu vekeu thau no, khapu shinya. Aghungu ithulu, pa Alhou no tishi lo tishi kelo pu, aghungu lo mepi kütsü shikani, ikemu tipau lo, kuchou aghungu lo ngono, mtsa pikitani, timi no mkamgha pe pa timi no mtsa me pine, timi no khoshile agana pa timi no khoshile mo dani, nikta shikani. Ipu aghungu alo lo ngo vetimi, Johana timi ake dola ke ajo tokulo, Alhou no shilu vekemu ye, axine shimla, axine shimla. Ana ya amlo ite shana mikemo. Kaghi Bible atula. Akuko khekhe cheli ke, asüpe, atupe, alaghe pu, ayeghi hopu, akhekhe cheli, akuko ayeghi ko, akipha hopu, akuko khekhe ake, mchomi laki, ake, ashilene pili ye, ani putho pili ye, ani pumsa ga cheli, Kutami na, ishi, ajukai che ne, asatu kulam la jele, azu shuktu ne, lo purpu, kuchona. Api, ntsamye masa ke, o jele tishi ni wa tu ti, ti ntsai ni besi, akile ko. Za, azu, lo purpu choi. Ishi kela ti, tosla kila, ishi che mo, ike puluma ye kushiye, kela, ka puluma ya kum kushiye ne ba. Alolo no amlo ite mla ke, timi no pura keu ke tono pana süktheva, pana alolo no atsa timi ka pule pechema, atami le pechema ke. Azülo gho pule pe, ani kuna puluma ye kushini ke ke, pa puluma ya kumko kushi. Amlo ite mla na shi, akhne shi mla na shi. Pu ghengu, aghungu timi ke ikona, palki, pa gasu ku. Aghungu timi keu ye, aghasü keu ngaghi. Yeghi kulu pasa pugha toi amu toi pocheni kemu break ani shi yeghi panu. Ike aghungu lo ye, ye cheke toi atsa le panu, ato aghungu keu loksa, ala keu loksa, azamu loksa, keu pa, aghungu lo ye, alkhi aghasü keu ke, le kütsü mo ke, break mo va. Yeghi kulu timi kona alo loksa, hokiche break lo ithulu na pa break lo ithulu ake. Aghungu lo ye, yeghi kulu ksa na traffic rules ajo pu ita ake, aghungu lo ye, khipau tuku dolo no poche kepu ye che kepu, khipau tuku dolo no nyerve kepu kena, aghungu lo shikangu, aghungu lo kuka ye kangu, pana ya khine lo kepu. Akhine shimla. Alo nu shimla kena akhine shimla. Otlakhi alo chesüni. Alo she, alo she, alo she. Ningu no, ila akale me tipaqo hotu katu, api akala, akala, o phuvena pa ye, akhakhi, asu, shoje shoje ko avhane, tingo, khokho she ko avhane, ajo la, chena pa, agau na, kucho ko lo ko, ai ko tingo, khokho she ko, agau ka she. Titoi revival atugula Saitan hake, akikasa akumtosu, ashighiva, ahumbasü pu, tishipu Saitan sasü kumjo pu, khokitale phe agate, akin sha agate pu, khyoma ako kikasa, alezko, shi, ako kikachi pu, tina aküsü khe, tina revival nanu. Tipau no revival nanu shipu, timi shi, ako ki, ale kila chukule vena va, taga, taga, ikula va, sükhe, sükhe. Kare ikula ve kumda, ale. Aghungu lo kine tito shiküzü. Akuko hipau, aghungu kümla shioke. Ike, ishengu, otulaki inahu pasüla, nisi nipüza, ena nisi nipolo, mlakeu kika, tipau ghungu, kachekeu, alovi chekeu, ighamku chekeu, ani chekeu, revival tipau, ningu la himana pa. Kumgha ningu shikeu, ighono kushokse. Ighono, no kila ida. Ishi no noe revival tipau lo manja. Revival ana lono kha shaka shindesha. Revival aji lono kha shaka shindesha. Revival pu lomo shi e okhak shaka shindesha. Ujo revival shindana ni khak shaka shindesha. Noye chukumzu shokumzu shimoba. Ike nono kumsi ko de taga ko kumsa. Ike mo ohne khila zali mo ya. Ohne khila zano o pim tepu olo alo kibe na de. Alo kibe ko ike ko nono achi ne kila bono. Ghokta kughu ghungu, kuchou ghungu olowe ipu, timi no vile ponam, olkhi oshikau shipu, aghungu oha kekuma, aghungu lo mishina pi. Nono aghungu lo mishipu, tipau tamo, ghukuju, pekuju, aghi zine, Jisü no mada tsa keu bidi lo, Jordan ghokeu no, John lono baptize ve, aghulo kimthe no mkhetu shi, toi shipu, Jisü shou ye kughi, kungugha kha kepu, no ye imu ye ku. O shou imu kha acheni pi, Alhou ngo kha pa shou. Atsa lo lo ti kümtsa keu kila, Saitan no pa gholo thide, pa pe thide. Aghulo kimthe ni lau hile kithau no, ni ghujunai, ni perunai. Ikeu ni ghujunai ni perunai na, tol ve kithau no, yeksa ke tumbu kini, alo chile kinga. Jisü no ti, nye ithe na chai. Kutu ta na kyu na pe pa kena, di pa kheni, asa kusini kyo na, ine isa kupesi shini. Nye abothu, eno nye ashakake. Nye alpha, eno nye omega. So, kungugha tishi wo nye abena so. Okhine khimesü na khalda gha shani sha, tikumai. No ye akhine shimla la. Akhine shimlu pololo kha ba. Ikemu ghokujulu, ololo ne pele keu mo, kitami la ne keu mo dibo. To la nge mo kya, overcome sha nge mo kya. Akhine lakhi asho ne ke chekeu khine. Akhine lakhi lolo ne pele chekeu khine. Tighenguno aghuno mishi pekini ye ni lolo ye ipeghi make, akhine shina. Ikemu timi kütami lo ni, ikemu ni, kikhile shina ta, la chimto la ke, ku asa ku zinge na, ku nga ya asa ku ke ku. Nye ku ka mo ba, nye mki mo ba, nye chumzu shumzu mo ba, nye ko la, nye do la, nye chin chen. Ike, ni lolo ya, ni ke mo ba. Ikemu kütami lo mo ku ku la, ike jo, ku ikikhile, ku ye tom la de, ye tom la de. Shema kishti ku nga lo shina. Ike, ili James, ake dola ka ro cho ni, ghuju eno pertu lo thekhu kini kono, kungwa sa ku mene. Ishi. Aghungu no ajola hi ko to, no ki ula kala na kula kena. Isina, o pela o chekhu, ne class A la pena ba, ne B la pena ba, ne akhine khesü ja pena ba, ne akhine shima pi ka tha ki ja pena ba. Okhine khemesü tebe tipau, aghungu kimthe sasü mili tama, aghungu khütipau lo no kuju shipu, ope sa aghungu te shipu, no tolo no, kunga lo nya pike. Okhülo kula kim tola kim no. Nim no, aghungu lo nem kim. Akimighi pisa, anikunua pisa, apazana pisa, pisa nipa mino kukena, tipaqo kümtsülo, ikiqile na baye. Nim ye diye, khükithe pu, ukukula. Ningu ye aghungu lo khü tipau upu kula pike. Ningu ye aghungu lo nanu tipau ni khü lo upu kula pike ne. Aghungu lo kümtsü aghungu khü ye kala to manyu no kije la phen. Alo tu phen. Akhü ghüzüla, kungugha ghüzüla, no kito yo ka. Opunu mpe lo kungusha de, lo tsüghosha de. No ampe kije khü ni ke kumsa kya. Leshe lo to pa ro ta chene chiklo chiklo. David na pike, eni ni punu mpe lo tsünke, ni nam ka ga lo ta cheke. Ike tipo to lo leshe lo kusa kike. No ampe, itigha ku punu ba ku, no kho la sho ne shi ba ku, no ye ku cho shi na. No ye, to ku lo sa la kin pe mo na, a la sho ne shi ne shi. Akithi ye, ani peje dono tine bine kukum kaju, lotem ko, nye lotem sha pike, nye kusho khina pike pi, nono kumsa kela. Akithi ne pe wa pike ku, aghungu kimtheu, ocean kilana. Khapulu ocean kilana. Kujo revival shi kilana. Revival shi kini sha kilana. Wa khine khine tsi kilana. Noye akhine shimo pi kha thara jeli, kemu nono pile, pi phele keu tipau, khine tsü msü shi ola nge, ike pie, o kütsü tho nge, ye o nyi pishi nge, ye nono ale thakilo o kha ta ye o kuli nge, atsu asa mo mtha ko, no ko mo nge, ike tipau pesü, akhine khine tsü, aghungu baptize shi. Pa aghungu baptize shi tama Alhou ghungu lo lo nge, pa Alhou ghungu lo lo na pa ni ha ke ku ni pele no ko mo ko ni pele ke shi itha ke nge, aghungu lo ni fu ke nge. Po ni na aghungu lo ni fu ke nge ta ni aghungu tsa amlik tela na akirin shi ke lo la tutula la shi in ko le ko ni aghungu tsa iti ke shi. Pa aghungu tsa iti na pa aghungu ni shi ka pu ni lo lo mo pu ni ghuju keu, peju keu, ni lau keu keu. Tipaqo thekhil veno, tol veno, hechel veno. Kungugha la ni sa pa nani, ni ju na nani. Pu tipaqo pesü Alhou nguno kinoqo sa kena, panoqo ya Alhou nguno ke, Rome ake do tacho, aro chikitilo. Tighenguno kümtsü, tipaqo kümtsü tsa kümsü ko. Ishina, timi kinoqo, Akhine shima pi kagha thava. Ikemu, Alhou no khine khitsü mana kena. O pelo Ampeu ye khine khitsü lo. Alhou le ni kunche. Kunoqo, Aghungu Kimthe olo lo akeu, apasü kapu, oshika keu, oghasü keu, pükani shikela, mtini shikela, khoshile, gachile shikela, oghasü keu kaha nani kena, ye Ampeu mi hempiketho, ye kucho, o hempiketho. Keghenguno, o kika o tipau ilo kesi ye keu pole pinche. Akhine shimla le chekeu ghungu, olo lo ye pinche, o pela, alo kati po kisi pinche. O kujo pe kujo ye kela, tol ve chekeu ghungu, ila o kesi lo pi.